Kelangver arat aphan ta kardom pajir-iklo kardom. Neli men Sami Mirjalin Timungpi, pini birta angton pen nangpon. 14 number Korkanthi constituency kaparlo Langlokso Sarthe Ingti arong Tokolangso Roi rong kachelat adolong langpon plin. Rong arat atum pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke laso adolong nangkeklem pen kachelat kedam kevang aphan kemesenlo. Bonsitame klem pamemedet ajok inglong alang ke kili ajur ingtangrak amat inglum-etlo. Laso adolong nangkeklem kecheng lake 2022 lapen 23. Pining Jakongpo niphai 16 adap lang kethe-o pen ajok ningkan isi plengple angpo adolong langpon plinlo. Lasi contractor atum ke-en abang Korkanthi Mondol a-president kehai Dolo Ingti aphan prapjin pen nangkeklemthu serakji aphansi Sarthe Ingti arong arat atum kachinungripon padingkrimlo. Langlokso pen Kantu Hanse report, News 18 Diphu. Tangte non tove jo pangthang arve janglo, anke langthe peganlo, anke nangli hem anta inglum laplo. Ante la nangli hem kanglum ante nangli kopilo pene Karbi Anglong kethe keding aphan chiningri ason do ma? Karbi Anglong kethe keding atum aphan neli chiningri alam ke lapulo. Aphrang pen ta neli chiningri bomlo. Dak nelitum Dorapet President akhai Dolo Ingti along ta, alangliphan ta neli report kipi batai batailo. Non nangli nangkerap dolo, la dolong dak nangli kimdetlo, apot neliphan abangke ahem ke laso alangroi neliphan ke hem nangtok dailo. Apot border pitching nangpitha apot ta neli chehang ta longle. Ko non BJP dobom dobom, MAC akehai Raju Tisso amat ta along mata neli a-report pidunlo lata. Mata nanglangle. Lasi non abangke alangtum ta theklongpo, mo vang pulote jo. Kedo kesung alam an abangke neliphan nangtheklongpo mati. La anput alang ta sanse lang jo. Lasi report kepidunji alam abangke neli report apidun thekthelo pon. To nangli isom dun. Mane alam ke lason noi ho. Mane la News 18 atum pen ta isi abangke chiningrilo, nanglitum vanglo. Seta pini dak keduk kesung kepho ke dak Tokolangso Sarthe Ingti arong, Jameson Rongpi ahem. Mane sorkar atum pen ta aphrang pen ta alangli chiningridun bomlo. Seta la border pitching nangpitha pu la isi abangke nangpipe pu ke punelo sorkar, sorkar pen ta la dolong isi abang nangpilo, seta dolong abang tove langthepik ajok abang side bam abang hang dakdak detlo. Lapen thu abangke konat Jameson Rongpi ahem abangke lapu border pitching avedet amatsi ke border pitching ta avedet amat ke hem arlo angdut sailo, ketun kedang adim ta avelo, ame kejang adim ta avelo. Lasi government pen isi sikitsa ji ma, pu ya la ison ba kerap longji ma, pu ya la ya. Itum aphrang ladak dobom non BJP chibom. Raju Tisso ta aphrang MAC ekbar ta hai-etlo, ako non ta ako chairman longthulang. Ako lapen Dolo Ingti ta dak itum rong isivetlo, itum Sarthe Ingti arong rong isivetlo, non alangli mondol president seta. Lasi aphrang ta non alangli ke apu hini ni si cho, mondol president pen ako VDC chairman ta alangli long, pen aphrang ta kedamtang ahut ta mondol president longlo, ako lapen extend thu ako VDC chairman, ako lapen mondol president ta alangli longthulo, lasi nelitum bak rong isi lang, Jameson Rongpi chiningridun lapu le, si border pitching ke nangpitha, neli hem ta ekdom tokdai tokdailo, lasi lang kethe lote nelitum kedo thai avelo, ja thai avelo lasi. Border pitching ke nangpitha pu same alangtum aphan ta pangkre avelo ne kopilo ne ta non abangke